Ayuson? Yeah. Yes po, actually sabi ko nga sa pag-implementar sa piyansa, lalo na po sa permit and licensing, Opo. bigyan po na mas madagdagan pa. So, like yun po, nagpapa-implementar na po, kita kan online payment, lalong-lalo na po sa mga sarimuwal kan business. Yes. And buot na po ini mas mapalago pa by adding more payment platform. Yung baga ang kaya lang na resibo noon kan ang nai-offer iyo ang GCash, ang Paymaya, pwede mo po ang sa DBP, Land Bank na payment. Buot po yan dagdagan pa sa mga payment platform para maging kumbaga accessible and igwa su client na platform, pwede siyang magbayad. Bako lang itong available na pigsabi ko po.